Ay, ganyan Diyos, mamahan, nagadaig nito pasalamat kang Ginoo karong gatino na. Salamat Lord sa kinabuhi na padayon nimong gipaulang tanan. Lord, salamat na kami karon nagkatigong tanan alang sa pagsaulog sa ika-28 nga birthday niya. Tatag kanunay kaniya Lord ang kabastog sa panglawas. Ug salamat Lord God nga naka-recover na siya sa mga trials nga nag-abot sa iyang kinabuhi. Kanunay siya Ginoo gabayi o ang gugma maoy matigbabaw sa ilang pagpulo. Lord God, i-bless po kini mga pagkaon karon na ang among gihanda. Abay paamahan nga makatagili sa bastong ug palagsit sa among mga panglawas. Kanang tanan amahan among ginapasalamatan o ginapangayo pagi kay Kristo imong bugtong anak ug among Ginoo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Pinggan, pinggan. Yay!